Hello friend dog nor jotno bahai tongbai kamna tongbai na hini kha kayo nor jotno te sa haino halam sogo ani YouTube channel tira hinga ang Durga Puja na ri kisa paina hini thangjak actually tini ni target hinga suddo ani besla ni bagi simi siri paina hin thango tephanari clock no khangka ni jeba kisa paina musung tongma ba kisa yak bai mihim rok naikhari rok bahai quality rok bahai hinai besek nai thok rok hinai kanara ka friend rok ri de pai ka comment klai sabai di tangka ta Durga Puja ni jora paiman iselai lan busawi rang dina ni counter si belai belai ke time thangun rok boda hai ingjak bai ano sabai di comment khlaioi angkai o rang dina phunu belai dorbar nangjago belai somoy kolok manhari busai ma tongkai hai ri khiklai se phai pai na musungo ha ang kuno pa ni han busan bai singna na Tarang thangi di sum kisa pai phaika phaya koi dibuni marok sawa rest rok klaika angka taok sarik singi tongkha 4ta baji tongkha angka tuju tuition thana sikang bono megi sari na himani megi krikha angka boni drang ruti lap kotto make klaina harka bono chari dohasna hinai abono tak snamna nai tongo ang ruti na ruti ni tar hise sikon hayingi thangsiwa thok kisa sari rekha मागे सुना मिखांगा तुझो मारखे ने थक जागो आबनि बागे यांगो मो जागा गई दारा यांगना कुत्ति सिखलाई थांसु एकदम बेथाब सिखलाई थांसु रुटी अंगा मारखे न सका सका थक थक आई तंखा आबनि दारा पेपर रिका पेपर हाकि थुकुलबो याकि सिखले सिनाय और थक किस सदन जागे थांसि दं ने बे थक थक दं हांगे जाथुयांगो Una haka maireng kisa ini sini seto sini kisa sa bomte sini bai hingga tujuh marke thok jaga ruti sana ni mui rongge to boyok sai mi abon dare mui besai siman jagi hingga ta sini kisa di kan tuition thana theka mana tipining sinai tini banta kok haide Fungni hoite sari jora buhur lai thang saslap simaya oma haike na tini din bo lai thangka ingkai horsingi tangka horo ingkai tesa mami songna na nango tangkai seng phung sarik di bor mami song jajago amte sekang bare songi toni jaya kutung kutung chalai nani no joton thok jaglai nong ni bor ingkai ang taklaina nai tongo berma krijat alu mosteng oboni bagi rugui tongo mosso bilati kotor jai yogui tongo tini gangkai moso belati kotor bai chasinai ar friend rok nong tisa sajak tingo je subscribe khlai ro please subscribe share te like dina ta pokti ar an video baheng jakha nora comment bo khlai di nora comment khlai gangkai ang mar kheno khapuja jak tingo o an video nai bai bla ingkai nai kisa misa singbai bla kok rok an friend rok an kisa logi tongo hinai ingka tabuk ang dal songna bagi ang tejpata bai pias yok prai na haka gang direct obo karayo dalu khlai khaili atanga te hingangkai ngo karai kakham bahai ngo hinoi tabung gam khaija kaniri sumani rumo hinga ang mo tini sumnai obo orisa no sakara obo customer ni rise obo tabu gang sumnai tongki hingka tal mosteng khai sika gang dal sombas ri kawi phaika tabo sepsari rok sup grana
Iko mori no tabuk rawin habai kha mane chicken diwi soup sina inke ri rana sangki ju somoi nangjago soup na rongka ju somoi thangjagya iko mo haike subui na haka nor bahing jak bai kha sabai di friend ok না কত টাকা কত না Pujan jora ba hai town mamang hai nom tekhen no tini bo mane town no thang pai ka srep sari rok pai pai ka hinga tabung ka chakumra bai kamuk songna nai tongo mosori we mosko thang jotono phekok rili an cherai mosko thang gai bisi phekok rike chaima jai ngo hinoi norokom ti hai ke chara chabai sadi chakumna kete hinga angka to marken thokjaga oro berma bai piaz sombas riwe ang chakumna no songnai norok waispan chaya kungkai ekbar waisa please try khai nai di তারপরে কমেন্ট খাই সাদে বস কথক নরক বমা হিমাই নাই যতন ফ্রেন্ড ok tabu hungkai srepsa ang jaiti nogo brand na hine phaimani sarik jora srepsa brai tang na hingka jaiti nong ni bora rongkai momo khlai sari na hino hingka ora mo soto rili ya chere rok sanai hinoi hingka piaz te hasing ro kuti kuti ke khlai tongo hingka tok ban ke kuchi ke rai rika bong system go sina chai ni gina gobo hingka thokutung karai bo saw mutung jaga bo luklai nai bong no momo sapik jaga gobo hingka bor tok bahan songna bagai hingka te daluk songna bagai boda ai 먹으려고 내가 저번에 타낸 거. 오는 거는 통통에다 나리스나라. 약 마시 좀 해줘 봐. 아서 덮고 좀 그냥 내 약을 잡긴 나도. 뭐 더 가라 그냥. 땀 먹고 그냥 야. 그게 기사래 돼. 이거 어떻게 해야 돼? 굴머리스 캐리야. 이거 기사 굴머리스 캐리 이거 먹는 거. 마사가지 떡을 그냥. 이거 굴머리스. 이거 롱스. 굴머리스 딱 파이프 붙을 때 없고. 그런 거 붙을 때 차고 있고. 굴머리스. 그런 거 붙을 때. 너무 라이차다. 아서 기살래. 동물한테 그냥 똥 실은 아이들. 진짜. 아잘 했지 저거. 선택 처리돼 봐. 선택 처리. 나도 먹어요. 가자. 엄마. 응. 선비가. 응? 처음 하는 건데. 손 닦아야 돼. 원나티 가서 시들어가. 당신이 가리려는데. 뭐 삭가리야. 바로 이거 넣어도 가. 나가라 그냥. 아, 나도 팔자 가린 바티 지니 너가. 엄청 간노리 마이어. tabung ka momo blep khlai lege na asuk lai kisa hingke blep khayo omui sapi jang no riwei momo sanam nai asuk dogan hai te boro nai thok khlai manai ba hai no sung no go sana ba te kun design bu phung na nange je design idea design manti khaya ko design khlai momo sanam lai nai no rok nai tong bai de friend dog ano video no je sa tadi mau biar lawan kan masuk dalam. Jadi pengen tetap. Hedi. Hai hinde. Yak ti sawi se. Hai tadi. Makai Elsa buri, pilih ke Elsa buri nak kau tisap hijak.